Mabati amone company ya Mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiririe amabati enda umsialia utagete showroom yetu nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya Mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia aye chigage emerungebire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chinsa ninye omwanchwa omorigereri tukaliga alia Jumanne tariki 25 chomotenyo kabere mwaka bwechiri bubere na 25 neke nekyonga chinsa inye ase enchira yobo ikiranu cheni ngongoro kwa runyo toto nyangiri otokubatelana kwanza mwimenyeriro nigakoro kwa Wilson Makoli na nigotogochaka kyonga inye chinsa inye dimo lyoka kurwase county ya Nyamira asitokunyumuna abanyanyimbo nigobachakire obotuki gutaba nyimbo begetaseni gekerenyo nigobachakire obotuki kubwatakana somwalimu yomo asirieta Vincent Onyanja abete gago chabitigwa amo no mwalimu monne weskuru ya Nyanjoka Comprehensive sekonya gosomia na kolengano Nyanja nigo ajete skuru kanyorire ngendigerete mwalimu yomonne ko mwaka chindoe nabono nigo omoliki gosenigo omubwatani bwe kyombe gya kupeti osagiro Nyamira sirieta rewisinya kweba agikere ekekole kyo nakugania ekyombe gya Teacher Service Commission wesokia na gukwanira engane yo muligeto Paul Cup Okara na rotwalganira orobotiru kolengana n'umwalimu yiga sireta Vincent Onyanja nigo hakwereranga nigarenga semiremo ya yabo tambe yakira lituko
Chingaki alegosome krasi mena koiwa chinkundi kurwase amagegaye asikijanga wali moyo igani gari komo bunebuna nigachete skuru kanyolide. It was on Friday na chete school kinyolira ake sauna about some issues kuru nyumba kero neke school nkaimoki my documents ngasoi classime ngansa gosomi kingenda to gosomi ngata kuiwa chindwe chikongwira nakero nayo chindwe alafu ngochikolingo sanguno my teacher akamanza ko ngake cheki akangurra gochisiku ngachikota makara assist akambwa chinguru akangiro office akaenda akasieka asantiringete kweli ono nyagitalinde onye nabo onyancho nigairire ngambanyo gutwara bombo chibondo bwensi na mwalimu oyo iga igento kolengana munere gwikabono agendrete gukumeria ntentu anya kumena nere gosintu anya kolaidi ande nere tena chitakonyora akongurra kirasi merioka na kongi office na peka inse na tiringo kumia ono iga kirase mumiete nyagitalinde one ndagira kurwanta chete tinikota igoso ngochikoli naruka wantima ndigo sangu misitenda omukito bogotema kuri umwalimu oyo iga munene bwe sukuru yiga asare gosomera Nyanchoka Junior School oyo manyakante na Dickens Omende nigo taibura matunda nanye nabo nigo murikyo munene bekyomekeria kupet kurwasoro sayoro iga sereta Lewis Nyakweba agende ko bagako gikiriye gakora bunekeiga ase aganire kyomekeria kuri kabari mu Teacher Service Commission witiraso muteneri obo Magaki Eric wesoke kirali na kubwatoka oroboti rwabene igoro yagakore keiga. The rules in the teaching fraternity igamanyire amakigo wamanye kura ya maba concept yani umwarimu nakore kyara akore sukuru amakigo gago cover properly ichiko ndiyo iko monene bwe sukuru ende yonse kubwato umwarimu kumwaka orwe gusiko kwa kende yonse ekiagareka ya ikire in any other offense a duty yo mwalimu monene no como report to the next supervisor. The next supervisor mbamanyete on what to do ekero mwalimu akore any other else. Vincent says na nyori to school in the morning. Konyorwa ngo go deserve that punishment. Chi punishment ichiro chire prescribed by the law on how you deal with a teacher who is late. As a union on behalf of the teachers in this county, tutaito condemn the act na kunyoya abayorimu bonsi abanene baba senior school na junior school tadi barimu mbaiko ba disciplined na barabwo gwetera ase chindwe ne chitege na kurwa abantu na mwanege ntuki atoke chirimo mune union na barimu ngene mwarimu oyo gakire chindwe bosio yabana gosomya abana togosomya batusigete sana lakini umwakire chindwe chinyinge busya abana bonege ntunta manyina ki umwarimu nairane asomya abana abo. We condemn this act. Omwalimu yigasa bono nigagendete ko baga kunyorera obugwene bwo yasinya gitali ye moyo yabonene meyo muchiriga oikonge chingaki abanyimba kurwasegeta senikiriye kerenyo bagendeta muno botukigoro yegekore kiga ginko report rigeta senikya obonjete kyagatembe kuriga imeye county Nyamira eliterane gonkuru kwa Polycarp okara na musayo yo mobe miaka ya gatwa korwa ase chinsemo chia nyatwe chiwodi ya kitu central bunge ya kitu cha south nigo anyorera omugondoye oyu ise nyatwe kabaga gutika magega magayo gusira kwaye asange bayiriga kubwatia endebere yu aseke getambe magaya baburi baye bonsi gusira na yara kugenda na kumenya ngina koro oyu nero nyatwe kabaga gusira mabwaye kolengana nere nigaberiga kubwatia endebere yu ase ataranyara kubaga konyora amachibu kolende kemugi getambe korona koligia obosemia kurwa somo gabiwe chinsa mechio asebono anya kwaga kwa igwende mero yae nabo guchaga kwaga chali mulioka mulikito tiponi asanya na mage hasta na mete na aba kuliwa na mithawo momento aba achaga kurande na tukarachi na kibere kuchwera kondo ra ko ripenda
umusayomo w'emyaka yegatwa asirita Danstan Mongare kurose kinyirukia Mwamugesa ime ye location ya Kiamwasi kubona bereka gwetera amakongo maega yogo kwa waise aiga none igoretu lakini bono maminto kero tato mintakwa maminta gaseru kwa tukaseru ne tore abana babire konyeme asimenyete so mama ona bere so mama myake yonse kurukindo mo kembaka bono naikirega bono yaikeire ngakiega ntaite kwagacha gaiga inka narajira matuka mange nokwana na sokorane onte ibado myaka teraika nonyena bo nigare no mugoko bwa mariga maega yo mugambi bwense mweyuengo koromukia ili kwenda kinga nere onyorire obomenyo bono wayigete tende kama arende ngiche kwaga onanga nyoronde te yorete kompata kapoko na tete se chief kama arende na bakompata mbwatira kapoko baka twekera stoikire bono tekeri beka kanyombaga njende soeka sengiti mbwa jande ndaswe ase gitambukiro gyokoreta omurembe asenkeywe ngatiyo mocho corona sokoro yaje twataka tubikira umwana gisumu kyaye rero umwana ira namuna buguna rumi bona bayiranire ko cyastore agera banyora ase indi miru yaise kira n'abagambi mwaka utorokereire so mwana yagwenta kobera tegetari yaise tubekire biracyoki nantwe twahokiri n'abagambi kyagera utorokere hano biro muntu manene nategete kuiranaka kona anso abajuri mugo rwesukuru cinga kicho nigo bono bagikiriege kora gyokunereria e amate ase amatejemo sekindo botenko babule bwa marimu pero abayana basirire igokonyora ba muraba mwaba abana babatigiri cintakana bagutaka gutubirira abana bari ngati baegwa ubuli bwa baba muraba mwaba rangatiga tuka bane abana bari ba wacha konyo abandi basirire bagutaya aya mbabwati ase bamenyete uyu mino utategetikero kenda anyore nere na bakubwikaine ko baba ko mumono kera ba mintu basirire twatakuryana n'ibintu biri byabo kubisyekerera isiko tuarumba cyane tomanyanga na intwe buna mwanya bantu wikatuku yare ko banaye gwakwa utika abana muno yo minati bakorera uno gukorera ubamino yoroje kego kikorolekana igoro kibitakana na kinyora bayibori babo kuripoteria igetaseni kiao kiagatembe kuruiga ase kinyirukia Mwamugesa location ya Kiamwasi egotoka Kitutu Central Ward imeye bunge ya Kitutu chache South iriteria na inkoro kwa Dipon asanya na boigo tokoida na gikase kaunti ya Nyamira umujumbe bunge ya North Mugirango msikeju wa Nyamoko litukulia leo nigabwatuka pass gocha skuru ya St Francis gekendo ase anyarakabaga kwa na mange na gusegeta bibuli gobeka amasomo ya bana babo motwe asabo iganyarakabaga kwanira ekarengera ligo se gwanjira na kwegati ya barai kurwa se kaunti ya Jua igoro iyo murubu gobeka University as a chinsemechyo na boigo onyarakaba gago kwanira oigoro yogo chamo kumugusibo sio ibo bachori obanene umwaka w'ikiri bubere na 52 Nomujega honyara ko bagokora wamo no mubunge bwe kinsemechiga cha North Mugirango muskejo wa Shinyamoko uyubwatuke basi go cha skuru yega skuru asamatukama ga yaringe no mubaromoke kulende gwetera somo kibo mujumbo yega nige skuru yega ya gendere ko bagego kina somo baroye ukine birengo bya masomo asebona abana bari gwetanya chimisano mwaigule atua ya akire naende tugusabira especially the principal and the teachers, the board of management tubasabira maya kapsa elinda abana baitu bagasomaga banyale goeta banyole chances at the national level elinde na ibarache gutwale meaning asigese ubitu cyo mubusi ndoko basabira nigitambukiro ababwatani beskuri gabanyara ko bakogokera asebaga togirie na kugenderera kumubuli mujumbo jiga kugendera gusira chisukuru chinde chichie tanaine nenjire ya moyo gokonya obusombi bwa bana na nechinga gicheche gosori gose chinga kibako genda kwegera masomo ase chisukuru chinde. We thank you for that. For the first time we have the school bus we are celebrating today.
That bus will help us greatly. That bus will take our students for academic tours, academic programs, and sports. We are a very serious sporting school in this sub-county. We are the best in football, the best in volleyball. Nigentuwego kia kuboka monega tiaba ibuli awekere na asaja igam. Wangu akangamba yamono asomo chumbo ito ase mere magenda tokotorera asense akojire sukuru eye korwa abana obarenge tisaini mpaka abana bono babeire libwe yemo na byogoto atole no mogoko manene toiguete toirurukiri tukoria rero kulinda sense mugende siasa niko cyanyara ko bacikore mwense asumuske Josh Nyamoko agendere ko bahaga guseme byara bali bagendere ko bako binga university koletwa asore gongoroiga asibiga atogiri gati abarayibanda barushe bina asebigambero eliwanchira okina gweche semya sokoreto ko university asore gongoroiga rwe county ya Nyamira. So you know but the school here West Mugirango na barayibons pibanya Mira except abuo pata tego salia nambi ya mono kiara ntu kwa no minister mtu arangelie professor Rukunathan Ogechi tukakaa naye tukasema tutaendelea ku make sure that the university ile kwa Nyamira ya very implemented. Na sinsemo ya siasa nigo mujumbo yegagendere ko bagakobolia bagusigo twara obomoa obuborerere barabu abanyene kwa nyolere getalie karene ko rwase serikali nabigutwara liyogirira nyariko bari kubakonya elio koba amo ne serikali no mwana oli mweyiwo oli ito okorogusie smatian lera chaligie formula aira nenka abwaterani abagusibons pi na intwe karato ko gendegere serikali ndio zishekoroisu tunyala kuikaransa semese lieta ko bamaya bono umugusi in some ways or lose the direction, and that's why we are saying bane karatu asangani kiana tu asangani nere tu amateri no road kora kor World Bank inchitui karanse gaiga eline tu bwatera ne to bena linya cha to begetamu munyo letenga kiere na itora skochi motu ningana haja igwo kuboko amunegati abarayibekere na asajaiga dali bagai mware gwanja igonga na into to swabwo to iwana nile to swabwo to tebenga na into round yeye amogusine royo okorku Fredma batia lakini gego iga 2027 yo mogusito barari Egin ko report rigetasini kya obwanjito kya Gatembe kuriga skuru yiga ya St Francis Gekendo ime ya bunge ya North Magrange County ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara chinga kichi chumanju morigerali tutigarete sechinseme chio chia North Mugrango nigo mujumbo yumo sikecho Nyamoko anyaka nyorali bagalia bene na kwerenelia igore chingwa na chomora yoyo mogoso yengoli gero chinseme chumo sikese kyateba wenda kwa tanga na chiba chia CDF niko chiko tumeka we imeye bunge yo asanya kwa kwa nekabuna nika gutumeka chiba chibuya na nika gante kwa nekalia abamenyi we bunge yo magendero na boigo ase omo speaker we bunge yo ya Nyamira moskadades nabaro na era nyarkaba gakwana igoro yambangana yobokurumi imeye county Nyamira na gutumanya muligito Fatigada Gesemba Namatuko ataro nabere ahetire egesa omwana siasa korwase bunge ya North Mugirango omuske Isaac Atebe okwanira obutumeki obobe bw'ekibesa anene kiriya ky'ekipasari inse y'oburayi bwaye mu bunge omuske cyo Nyamuko budanigo obukurumi obonge bwabeire bokwenekiwa obwo bokoremaria amasomo anene korwase abana baria bakorwa chinka kitari kwenyara twabeire emyaka 3 2023 2024 kilo mwaka kitokonyora emilioni 300 ochese constituency report ni ya sogete muisundi constituency yetu neryama chitukoba iyo muisu ze Kenya sababu ni ose chibasari chibese chikwende chisukuru chitabwati maliyeta na ndi cyachi yasoko kudworo cyaso imivugo y'abantu ingana yeiga nigo omubunge omuskecho wa Nyamoko ayekanire ase chinkuru kinene nagoteba inzi y'oburayi bwaye nigo abeire gagusira kisemi ase ebunge eyo ebirengo ebinene naigo takunyara kwebwatirania ebikorwa byobosuku bingabuna ebyo byobokurumi meskole ndi umuntu ngwana rora mumura wate Isaac umu mwara na principal chava pare de digaiga
ako tana to kwa na to wa chika sende ba to iran kanga na bono Vincent utere na chibe to moyade chiko ga je dormitory na nende to gwera na to ja to ko kiara ntuna abayibi yani tanya kwegena una na injina ntene ina nintu alichiba chiane nda ayabanira ba smart mama usenda onde wese una intu asenje to akinita masamba no to medo bara komenya ubutali go chai moro cheni ngona tora kwa ngende kabire hiyo swezi likafanya kwa anda kongongora sama tanga ase omuyega oyoiga gukubatuka ebus ase skuru ya sekondari ya St Francis Gekendo egotoka ewodi ya Ekerenyo nigo omonogeri webunge ye kaunti ya Nyamira omosketa Dias Nyabaro akwanira maiso marore obokurumi ore imeye kaunti eyeiga Auditor General's report egotebanga omugabano ito Kiromotienyi abwakana ghost workers aso mwako eta kuruma milioni 751 igone karaga ndreta baka kubuta abande kakometa ghost workers kabere ibintu mbiro twara bagabe bisima bikoro kunga floka mheshimiwa mbunge unaelewa hii mtu aetwe chibesa kurwe serikali yanene chigrant chigo kunye bisima kuikira bono iga desima nkeyo gia kunyiro no ene kemo na hiyo pesa imeondoka ingana eyeiga yobokurumi Nyamira ningana boigo yasegwa n'omubunge Nyamuko nagoteba nero esababu enene ekaunti ya Nyamira kogenderera gutigara maiga kemagenderero mu MC nero bwata asigete mu senator bwata asigete mu women rep nero bwata kange mesigo tengo wemeke so that's why sometimes we feel bad. This confusion in Nyamira is by design. Chingaki echecho nigo omonogeri o Nyamira omusketa Dias Nyabaro oigo akwanira oburai bwebunge ye kaunti ya Nyamira. Impeached person cannot act on behalf of the county assembly or whatsoever. And there is no way an impeachment can be reversed. It can be used to embezzle public funds, but impeachment cannot be reversed. Wakaenda mpaka Central Bank, wakajaribu kubadilisha sahihi mheshimiwa mbunge. Hiyo ndio naomba ukifika pale anti-fraud sukuma, EACC sukuma, CID sukuma wakuje hapa. Saa wale watu ambao wanatakiwa kusaini ndio waipe milioni 40 kutoka pale. Tumewamulika. Hingo ripoti ya Getembe kurwaiga ase skuru ya sekondari ya Gekendo yegotoka emeye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira Njefa Tigadi Yesemba na mwancho wa murigari chikibere chioka chelde mga yeskuru ya sekondari ya Nyonsia kubwata muriro na jidomu bere chiaba mura osnyumba choboraro cha murebe koya nigo university ya Kisiri tukolia raranya kwage kurwa abakonyi bwemeito 52 gocha skuru yo abayigo mwarimu manne skuru yo nigana kuna obotukini bwanda kanakie gotse obotukini bwanderete elikwana kiana kumanya nikigerete umuriro yugwateka astinse mecho etambogerekyo nigo giesirwa amo onomo teneriwes university ya Kisii Professor Nathan Ogech. We have been paid a courtesy call by Kisii University, a big delegation headed by Dr. Anyega. This is a response to the fire disaster which the school experienced at this school on the 15th of February 2025, a night when 2 boys' dormitories were burned. All the belongings of the students were destroyed. So today we have received Kisii University, who have donated to this school 70 mattresses, as the professor, that is the Vice Chancellor, had promised. And we are really glad to have this gesture of goodwill. We want to say that Nyosia Secondary School, in spite of this challenge, is a great school, having posted good results in the recent past.
Like last year, the school had a mean of 4.7, where 21 out of 130 candidates qualified with C+ and above to join the university. So we are on the trajectory of academic excellence, and we commit ourselves to achieving that. I'm here to bring his promise. He promised that he will support this school when they were here with the CS for Education, Dr. Migos Ogamba. And we are here as a team to fulfill the promise he made. We have brought 70 mattresses, and we hope that will go a long way because the learners in that dormitory will need to start. And looking around, the learners who come to this school do not necessarily have the resources. We are saying that we have to support the parents and the school to make sure that they achieve the academic dream that they have. In another forum, I want to say, as the university, we are concerned because Nyosia Mixed is also a catchment of our university. We get graduates from there, and since they're coming there, we want them to be very well prepared without losing a lot of time. They can settle in and prepare for the end year exams. And on behalf of the university, we want to say, may this school prosper, may you recover quickly. Mwanchu murigereri kwikira gwetoka na mutumoko mukeigo kurendege utoiro mutumoko mukeigo ne semelie ya kabere studio amo nobo semi bwegetembe kurazo mugaka ochoi nyambasora tokwirana ningumanya mange Magaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo musomborojo kuri tatondane ona kugiragira abantu bari anje ng'ekiaya ukona gotoma ibintu ng'ekiaya ng'ekiaya ganyete ng'ayaya bono ng'ekiaya no mugabyo yayo uyu ng'ayaya bono yayo uyu oyaya naki mugira bwa meseke musomborojo kuri tigana kugiragira ibintu nyori gikwanyora nonge keigo ne ikiao ikina ikiao mugira bwa meseke musomba da torojo ukuria kara abantu mbakari jinda anyandagera teyo kari meseke kei Mkioko girere meseke kwa no girete esa urioro jegento keriko rumu nkeki origereti ekitari kiao mugira bwa meseke musomboro jokurie igaro jegento getenkera hali Magaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Getembe Television ekeonga kiamamogusi Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ndabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri buririke iriya gatigati bwikariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi bwikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yebutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangwe neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi
Na mwanchumulie karibu hasenseme iga ya kabere ya Ekeunga. Amori omukwanire munene bwa serikali gose abarundia kurwa ase county ya Nairobi nigo banyariko bakuboligwa kugenda kigali ase chimbero chinge kubwatikana amo na abarukwa banyariko bakugoro gushukuru chisukuru kwa muno umutimoko yo mokego se chi after aboigo nigo babuli baboligwa ko burobelia boikiranu elio abarukwa banyariko bakanyora chibesa ekibakonyariko bagwakana ekaraba kugenda chinga kichiga cyo mutimoko Tokoraga ngo Syrian kasi ya moto Andre rotoro tinga biashara ndiko mono biashara mbia birake kwa marokaya ndio bajenga Kenya itore ndoranga ki Petro Achoti ndebo muna abana bakwanda chimita rodi chigali chikomyoka saidi muno lakini nengo tevinga abagendi baito banyara ko bakugenda chigali ngorongora egera banyara gusatisa abana bayendenga Boniga igendo kirangiri nyanki amaduka yande nabo tukuhuria abantu abanena tukubona kama kawaida lakini ili tukubuna ya lero ili tukabana bako ili tukabana bako ni skuru ili tukabana bako ni skuru ligori ligote njanya kubaliri ona tukumyo kitibeza nyoki tibeza mbia nandi urenda abana bo mungu to batuma igoro mapembe Waira ngora bune bwenete ekire kia gonya saya na bakubikire to konyora rikuria rero igoto bana haraka yo gukoro yo kumyokia abantu okora accident na omukwaniri gwa serikali gose government spokesperson Dr. Isaac Maura niganya kaba gagosegeta gose kwegerera igitambukiro gya serikali kubwatuka chibesa cyobogotu gwetirase omutandao gose gwetirase esimi gwetirase omuroboli wa M-Pesa hasadabuna M-Pesa nige gwikira abantu abange kubwa birenga byonde byonsi na igo nigo erebuja gutumika enchire yu ya gwetirase M-Pesa gutumira abagotu chibesa cyabo cyakera mutinyi. There have been claims in the media about the Inua Jamii program and that so many people are not able to benefit because of the new directive by His Excellency the President that we shall be using M-Pesa to disburse funds, the monthly stipend of 2,000 shillings to people. And particularly they are concerned about older persons. This program covers 1.7 million Kenyans. And it has been wrought with fraud in the past because people have to congregate at the headquarters to receive money, and sometimes people were even waylaying some of the beneficiaries. As a result, we have done proper targeting as a government, and as we speak, in this new system, already 1.4 million Kenyans have been able to access the funds. So we only have a remainder of 300,000, and you don't need to have a phone. All what you need to do is to have a SIM card. So it's very clear why we are doing so. And ladies and gentlemen, fellow Kenyans, we have over 34 million Kenyans who have been able to subscribe to M-Pesa. And then we have over 381,000 agents across the country where you can actually go and withdraw the money. And you can even access the same services through eCitizen. Yeah, so I think let us disabuse this notion that this is supposed to, disenfranchise people who should benefit. No, actually it empowers them because they don't need to travel. They will get their money. Because if you have to travel and then it's the same 2,000 you're going to collect, you may actually spend, a considerable amount of money of the same 2,000 to get the same 2,000. No. Through the phone, you get the money and then you can use it locally. Inua Jamii program has been extremely successful. Na umoncho muligereri gokorera mokonyo muraibu ense musika Professor Abraham Githure Kindiki nigo agendere kubolia bakenya kugenda gusegeta na kumomoko okoboko umuraibu ense omusika William Ruto asikeria gatamna niga gende konekeria abakenya amagendero nabo kubolia bakenya bonsi bachamo na kubwatirana na gutiga amangana yokugusana na gebusaku egekugera omokenya anoyomo. Ametuelezea ya kwamba safari yake hapa ni safari ya maendeleo. Kweli si kweli? Amekuja hapa kwa sababu ya maneno ya hospitali yetu na ameagiza milioni 30 kwa sababu ya hospitali hii yetu ya hapa. Vile vile rais ametueleza
ako kaunti hii ya Kwale kwa maajili ya miradi mingine mingi ya maendeleo ikiwemo mambo ya stima. Hiyo stima umesikia rais ametaja, sio stima ya pale Vanga peke yake, sio ya Lungalunga peke yake. Hiyo manyumba 13,000 watu hao wote kati ya manyumba ni watu wa Kwale County, Lungalunga, Matuga, Msambweni na Kinango. Rais vile vile ametaja miradi ya nyumba, miradi ya masoko, miradi ya ICT hubs. Kwa hivyo ziara yetu hapa tukiongozwa na rais ni kuhakikisha kwamba watu wa Kwale wamepata maendeleo kama vile sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ndio unaona rais amesikanisha taifa nzima, hata aliyekuwa mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Raila Odinga sasa ni rafiki yake, wanafanya kazi pamoja ya kuunganisha Wakenya kwa sababu siasa ilikwisha. Sasa ni mambo ya kujenga taifa letu la Kenya. Na sasa serikali inaitwa serikali ya mapana na marefu, broad based government. Na tuko sisi pale zote. Tuko pale na Salim Mvurya ambaye ni waziri wetu na ambaye ni former governor hapa. Tuko pale na governor Achani na umanchu murigereri gwikirabu no tugukorera amangana mayaye kiunga chinsa inye tugana mbya muna sengenjo ogenderete koba amona intwe asemero yonsi wetrase egetaseni kiga giage tembe TV nje nigongoro ku Aroni Ototo Nyangiri kuranza memenyerio twabatrana nere Wilson Makoli tugandia obo tuko obuya Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiririe amabati enda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unamono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko mbabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangwe neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwate